hens þeim sikið nýsköpunartækni er nýstórlegt hátækni fyrirtæki. Við bjóðum upp á sérstniðna þjónustu fyrir mörg fræg vörumerki í meira en 10 ár. Helstu vörur okkar eru spjaldtölvur. Allt í engri tölvu. Við gætum veitt sérstniðna þjónustu í samræmi við áhugaverðar hugmyndir þínar. Við höfum okkar eigin nútíma verksmiði. Við leggjum mikla áherslu á gæði vara okkar. Við höfum faglega rannsóknarstofu og aðstöðu til að tryggja að vörur okkar geti uppfyllt gæðastaðla viðskiptavina. Hafðu samband strax, við munum gera hugmyndir þínar að veruleika.